omogusii, eng'ai achakerete orogendo orwo rwaye goika agacha goika bono, ebitunwa ebi bia gusii na ebigoro ebi bia gusii na mokati abatebia, omogusii nachakerete are atamanyiri gose omogusii orenge ekore narenge na abanto bamwabo, naende narenge ase achakerete akamanya goika koba omogusii. Aa ase are kong'anya korwa buna koreng'ana omogano oyo bw'okong'anya, oyo nomogano, manya ng'a omogano, oyo nomogano ogotebwa, gwatebigwa, na onde otebigwa, na onde otebigwa. Gati iga abwo, nabo orabe bono ng'a obeire egento tokoroka emiti, omogano omosito omogano gete, obwate obomaene gete oo kera abanto bamaete enchera ende ere eng'ao, lakini eyemo nere egocha yaikerana ng'a abanto nabo bagwatora boria na. Omogusii oyo nabo aruete korwa aria mi korwa aria Kanani korwa Misiri gocha iga korwa aria engaki ya orwaki rwa Babeli korwa abo Nimrod, buna bagoteba. Abwo na omogano bagoteba baria abaringoria. Agabwatia orogendo oro rwaye buna achete gocha okong'anya, akamanya gocha goika ase ebitunu bia Gusii. Igo naetete enyancha embariri, enyancha embariri nere bakoroka Red timanyeti gose nere ekorokwa Red Sea. Red Sea. Enyancha embariri ngwatorwa ere ase okong'anya. Okong'anya kw'omogusii, naende abwo noo aase are naro ororo are ekemonto, ekemonto egetang'ani, ekemonto na egafu. Egafu ebe egesongo aria ng'aki akorokwa aria? Suez Canal. Suez Canal. Eh, aria bono rende ekemonto kenga buna igo, iga kemonto amaria eriete buna kemonto, ekemonto egetang'ani, naetete ororo abwo, akamana gosoa enairia, enairia nere ebakoroka Nile, omogusii natirimbogete oroche oro, naende buna akona gocha igo, tibari gocha banto bonsi. Abande nigo bagotigara magega, na okong'anya oko nkobwatekaine nebiateko. Iga omogusii are kona kong'anya ensabu ya ebiateko, amang'ana gete are komobera iga atari maya, arore ng'a aa, aa bono tiga tong'anye, ong'anye ogenda. Ka bono, na abande nkona gosirerania barenge ebe na amanani abwo, abande basirerania na ebisaku binde biarenge ororo biaria biria biarenge ebi tabarigereti buya, eamate eyio yabaetania onye abanto bande barenge oo, naende nkoba barenge oo. Mpaka agacha goikera ase gete gocha korekana ng'a oyo bono omogusii. Agacha mpaka Antiokio Metiokio, Antiokio naria Ethiopia, nakorokwa Antiokio. Abande mbachiete gochia bakwatie nairi ende gochia echi echiete gochia Antiokio, na abande bakabwatia nairi ende echete gocha egacha gosoa nonye Boganda. Mbaetete abwo bagaeta egetunu eke kia ke Masaba, egetunu kia Masaba nakio Mount Elgon. Bono gochakera abwo, nari bono ororeri rwa omogusii. Akobwatwa omogusii bono oyo omointo ong'o bono obete ng'o mo oyo ong'o orenge. Gochakera abwo nario ogoteba ng'a oyo omogusii, oyo nigo arenge mointo mointo bwa osogo, osogo nere osoro, onsongo, mointo bwa osogo, osogo oluya, omonto naro okorokwa ruya, ruya oyo, nabo bateba ng'a oyo no oyo na oyo kigomo aye kigo kigomo kerimeri. Kirimeri nere oyo omonto mondo, banto, nabo bakomochia kobwatia gose nabwo abakare korokwa bantu. Bono nabo omogusii bono orogendo rwa rwechete igo, abanto abwo nabwo bono kerimeri, oyo osogo osogo luya, luya okiboma, igo, oyio nere omogusii. Erio bono riachete gocha bono agocha kai oyo onye mogusii akorokwa, agwetoge ng'a gwea nyakebagacha, nabo are korokwa gwea, nyakebagacha bono otokire abwo. Korwa bosio abwo magega tamanyire ng'a mogusii, eri nerombe gete y'abanto yare buna gocha egacha egatoka bono obeire omogusii.